Pemirsa, kita masuki habar nang penambaian. Pemerintah Kota Banjarmasin mulai menyoroti kawasan wisata Kota Lama atau Bandarmasih tempo dahulu, dikarenakan di Tenggari ada munculnya kedai nang menjual minuman keras, padahal kawasan ini adalah wadah bersantai. Pemerintah kota pun sudah melakukan pembinaan agar kada menodai kawasan kuliner ini hingga menyerupai wadah hiburan malam. Pemerintah Kota Banjarmasin mulai menyoroti kawasan wisata Kota Lama atau Bandarmasih tempo dulu, dikarenakan di Tenggari ada munculnya kedai nang bajualan minuman keras. Padahal kawasan ini adalah wadah bersantai. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 26 Oktober 2022, memadahkan, pemerintah kota sudah melakukan pembinaan di kawasan wisata tersebut agar menjadi wadah wisata wan bersantai. Maka sabarataan pelaku usaha di kawasan wisata ini diminta untuk mematuhi peraturan yang telah ditetapkan oleh pemerintah kota sebagai pemilik kawasan Banjarmasin tempo dulu. Ibnu Sina menghimbau pelaku usaha kada menodai kawasan kuliner ini wan kada menyediakan miras serta suara musik nang berlebihan hingga menyerupai wadah hiburan malam. Hari ini kita rapat koordinasi anggota Forkopimda dan juga diperluas dengan teman-teman stakeholder lain seperti camat dan juga kepala bagian. Ada lima isu yang kita bahas. Yang pertama terkait dengan masalah penataan di Kota Lama ya, Banjarmasin tempo dulu. Terkait dengan isu-isu kemarin, kafe-kafe, perizinan dan sebagainya, termasuk soal adanya yang membuka miras di situ. Ini sudah diambil kebijakan bahwa kita melakukan pengawasan, kita lakukan pembinaan terhadap teman-teman yang ada di situ. Bagaimanapun juga itu adalah kawasan wisata dan itu kawasan yang kita bangga lah punya kawasan Kota Lama, Banjarmasin tempo dulu, yang ada di Banjarmasin. Jadi harus kita tanggung jawab semua dan salah satu solusinya juga adalah memasang CCTV di beberapa titik ruas yang dianggap rawan. Sebelumnya telah didapati salah satu kedai di kawasan wisata tempo dulu menyediakan atau menjual miras gasan pengunjung, membuat pemerintah kota memberikan teguran keras pada pelaku usaha tersebut.